Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene kumuli yayi ndithu nonso kwachaso yayi tiyeni tilowe ndithu kuma update za nkhondo kuti nkhondo ikuyenda bwanji. Pamene dzulo kunali chimeeting chachikulu kwambiri chimene maiko akuti akuluakuluso anakhala pansi kumakambirana kuti nkhondo iti ipange bwanji. Ndiye yachino Britain ndiye pachamadziwa Britain kuti pachamakonda kupanga colonize anzawo, right? Like ukhale, that's why ndi British colonization kuwapanga anzawo kukhala tsamunda. Colonization tanthauzo lake ndilonena kuti it's like be who I want you to be. Yeah, like you ukhale mmene ndikufunira kuti ukhale, like zakudya zimene ndikuzana kuti uzidya, mavalidwe, chikhalidwe, chiyankhulo, chipembedzo, chilichonse iweyo ukuyenera kuti ukhale mmene ineyo ndakuwuzira, mmene ineyo ndikufunira. Imene ndiye machitidwe kuti colonization. Ndi pachaso ma British ndi amene zimene ziso amazikonda kwambiri moti ifeyo I think tinapangidwa colonized ndi ma Britain. Ndi anyway pakana kwafika pa ku India, yeah, I think so Tanzania or something like that. Yes, ndiye anthu amene wawa ku meeting imeneyi anazayankhula maonera kuti ifeyo chifukwa chiti tikungoyang'anira, tikungolekerera, that's why nkhondo yafika chonchi. Ifeyo tikalowelera nkhondo imene ita, that's why Russia ndi Ukraine ikupanga zimene ikupangazo, that's why Iran ndi Israel akupanga zimene akupangazo. Koma ifeyo ndi tilowelera tikhala mbali ya Israel, nkhondo imene tiyithesa, tilowelera then nkhondo imene tiyithesa Britain imeneyo. Chabwino France at least inayankhula kuzanzero lero. France inanena kuti nkhani ya nkhondo ibanje tiyeni tipange zoti tiyithese, tisapange zoti tiondesane mphamvu kuti uyu wamkulu ndani, uyu wamkulu ndani. Chifukwa amene akumwalira, tipange check anthu amene akumwalira anthu owamba, ndiyebe bwanji tingopanga zinthu zokonza kuti at least zina zake tione kuti zikhale bwanji. Anyway, ndi dziko limodzi France ndete madziwa abenso suranga imvera kwenikweniso yayi. Ndino ku meeting tinakamba kale za meeting ya Israel ya dzulo. Mu cabinet yawo anakambirana kuona kuti pali anthu okwana 13 anthu amene wawa miyoyo yawo ichotsedwe, aphedwe anthu amene wawa aku Iraniko. And Putin, president wa Russia, wangoti koma mu list yanuyo musakhalemo Ayatollah amene, musakhalemo Khamenei, Ayatollah supreme leader uja, chifukwa mukakhala kuti mamuyika amene momo ndikumupha, ifeyo Russia ndi will act negatively. Ndoti action yathu sizakhale yabwino yayi, right? Komanso lero lima mawa uno supreme leader watumiza message ku wakula ku Israel kuti tikupanishani, tikupasani zibalo pamene Israel yamba kupanga attack Iran as well. Iran iso ndithu inali kupanga attack ku Israel usiku. Koma nkhani ndi chonchi ku Iran chifukwa kuti panali influence yambiri yochokera kunja. Ngasi tinakamba kale za Reza Pahlavi amene ali mwana wa Shah amene ali king wa Iran nthawi imeneyo revolution isanabwere, amene iyu amayankhula kwambiri wapanga influence kuti taukirani ndikubwera ineyo nzakhala president wanu umene kuti bese democracy kuti ngati kuti bambo ake osana ndi democracy. Actually bambo ake osana ndi democracy, anali ndi za uking zija. Yes, nde chifukwa cha influence imene ichokera kunjayi, Iran chimene yapanga chake yangokhethemula pena pake ndi internet yonse kumene koko ma platforms zonse sakugwira, achina WhatsApp, achina chane
ndeti palibe access imene ya akunja, influence ya anthu akunja amene akumabwera kumawazira tipangeza kuti. Remember kunena kuti mu Iran muliso anthuso enaso amene kwenikweni amafuna ndithu yayi basi mnomu Americans abwere, yeah, we love America, yeah, yonsana mene ndamona ngati mene azikapanga yeah ayi sazuzira America kuti ibwere zangu achosala mafuta aja America kuti ibwere singagawe kamba menemo izachosa mmene izachosa mafuta izachosa machanchi chosa chimene au chino ndi variable atachosa mmene mocha zimana bangaso chani ku Libyaso anthu akona ngata remember influence namba ndithu ndanthu akunja anthu aku Libya anamba ngati mja tigwese boma limeneli yeah mpana kwa ina nthawi wabanga welo khamo pakana basi you know pakana Gaddafi chakuran kumupha pamucha mu Libya mucha koma pano what is the democracy abazoti palibe akuvutika ndiponso pano pasidziwikaso ka Libya aso kuti kai pachani kai simadziwikaso mphekesera simamvekaso ona anthu akuvutika kumene kuchako nkhondo zosatha iwo ankafuna democracy ndi actually chifukwa cha influence imene yoyo ya anthu amene wawa ndi iwo angotseka kuti basi ife titseke internet iyo then komanso anthu enaso amene akumapereka ngati tima news tina ankati momwemo kuti uku enaso amakhaso ndi ma spy akumapereka ma information kuti pakuti right kubwera ngati wa press kubwera ngati wa mtolankhani kamano akupereka ma information ku dziko la Israel ndi poonanso kuti panopa kwakhwitima plus ma spy achuluka plus maiko amene ali ndi thirsty ali ndi ludzu lofuna kukhesa mwazi ku dziko la Iran akuona kuti achuluka ndi apapa at least ife tingotseka internet iyo ndi panopa actually palibe zokuti makuti ndi amene akumalengeza ndi ma main media houses ngakhale kuti ubwino wake samabisa kuti wakuti wafa amapanga confirm atibombera chakuti apanga confirm unlike mbali naye chifukwa amafuna kuunika kwambiri kuti iwo nasi paja ndi ana lion lion of Judah chanchani zino zakeso komanso ndisanaiwale pano shout out, big shout to Muone Ndine Jack. Yes, Muone Ndine Jack. Yes, nzimene amene ujayo anayankhula apa analengeza ndithu pa page pake ine actually naona amanena kuti nkhondo imene tisatengere ma emotions chifukwa anthu ndithu mitima ili basi kufuna kumenyana kufuna kuthapana chifukwa cha nkhondo ya Iran ndi Israel. Wana kuti don't be emotional man. Osakhala emotions kwambiri, osayuza kwambiri emotions kwambiri. Fona kuti nkhondo iyi amanena kuti nkhondo iyi siyachipembedzo andi anazayankhulaso bwapera point imene ndisangaso bere awawa ndi maziyoni sayuda amene mwakaganizirawo ayuda amene mwakaganizirawo sa amene wawa mukuzoza kuti pali ayuda eni pure ali mbali ya Iran ali mbali ya Palestine ayuda atu eni pure atu ayuda right ayuda pamene awa ndi maziyoni awa olo Yesu sakukhulupirira za Yesu zicha uva Yesu samakhulupirira za Yesu ndiye munthu ngati uli Msilamu ngati uli Mkhristu iweyo moyo mwako kupanda Yesu tunde kuti o muchikhulupiriro chako kupanda Yesu either kind of Mkhristu kind of Islam noti iweyo muchikhulupiriro chako ndoti chikhulupiriro chako chimene chopambana kwambiri nga Yesu ukampange songampange sideline Yesu right and anyway ngani ndimene komanso pemphero mphande big shout to pemphero mphande ndithu ana lemba so long text yo kamba so nkhani khoza ndi yomweyo kuti makamaka ndi maziyoni anabadwa tayanji anatani and whatever they are doing that side right nde actually chilungamo ndi chilungamo ngakhale matakhala kuti ena atakhala amene achida koma chilungamo ndi chilungamo nde anyway tichoka pamene kuti dumphe tipita ndisopano kwa zomwe zichitika ndi zomwe zayankhulidwa ndi supreme leader anakuti ndi warning chenjezo anakuti
ngati USA America ingalowelere nkhondo imene iyi kufuna kuchosa Iran fa panapa chopsiza khanye chakula iwo anena kuti akadina batani la nyuklia Iran imene tsopano apita chifukwa remember kwani zoti Iran inasonkhanitsa uranium ambiri oti olo amakamba zoti olo 1 week 2 weeks atha kupanga bomba like most of votaso muchaso right ndiye wanakona kuti ngati iwo akhale pa pressure nina kuti mwapangisa kuti akadina bomba la nyuklia. Imagine fa pano ngati USA konko Britain konko, you understand? Nde yeah yo angona zimenezo. Kwina ku Trump wanna kuti tapereka 14 days I think maiko ena ambakali kubwera ku amati ku Geneva or something like that. Geneva maiko ena ambakubwera kumene ku maiko akwena akakambirane za nkhondo iyi kuti nkhondo iyi ikuyenera kukhala motani, ikuyenera kutha, ikuyenera kutani, akakambirane zokhuza ndi nuclear deal chilichonsecho. Trump wapereka 14 days maiko ena ayamba kubwera sitikudziwa zoti Iran ikhala mkatimo kapena chani kapena mbati anything chimene chingachitika kumeneko tikudziwitsani kuti zinthu zikuyenda bwanji side imene. Guys, wakati pano tingoti thank you so much. Video game update now Malawian cameras.